Бүгүн андай дүрдүнөн тресерин жакталларын күнү белетенер, бу күнү беледир туунан өсө 1995 жылдагы Пекинге колбоктак нациялар тереттелерин ийнен ытылыбыт 400 жакталлар компенсияларга турорсубуттара. Онтон бир республика өтүгөр тресеригер төһө жактар олоролуй. Тоо жарыктактарын коллегим Иван Яковлев үй студияттан колбонун кепсин. Иван Доробо тылы эйеха беремин. Максим Ютюки хенен кыржык тесирин жактарын күнүн белетир туунан эти аамагына 1995 жылдагы кирбитерери колбоктак нациялар тереттелери бу күнү 2-7 жылдагы бирде бигергеп бите. Онтон сахасирин тытыгыр төһө жактар олорору туу жарыктактары бу туунан салгы көрүйөгүн. Сахасиригер уопсет 209 агыз тыынчы жактар аймак бар эбит боллагына мантан 166 тыынчыта тысиригер олорор. Алаха же араңачылачылардан түрдөн сетте бирыгына күн бүгүн улууска нехлекке арас үлага түбүгүрөр. Биллерин курдук тыга олорор жактар сүрүндөн үйөрөк дорубия харыста булам, культура аты эрген тыхайстуатын салаты көрдүлөлир. Маныха үлөтө суок жактар аксана эркехитагар агыяк. Оны статистика сыпырата субу курдук көрдөрөр. Аспы цылынан колубурдаты катты сирин жакталарын 59 бирыгына үлөнөн качылыбыт. Өсө бирин тирехине чакчыны агалар боллакка тысиригер олорор жактар куракка олорор жактардагар элбекте колонор эбит. Бу тугунан салгы истеген. Тысиригер түдүн 2 бирыгын жактар төрүн сөптөк састырга сылжалдар. Манна ого төрөөнүн тахама коры сириттен үрдүк. Ола бетер 2019 жыл түмүгүнөн тысиригер тыынча жактарга хеттүүнүс ого төрөө боллагына коры сиригер түдөн агыс ого. Он сыл хигер бу күрдүрүү агысыгынан улааппыт. Кыржыга даганы нарут ологун салгаачы төрүт культураны омук мудрагын тутан олорор тесирин жакталара күннөгү устуга аксыбакка ая тута үлөлү хамны сылжаллар. Онон Максим түмүктөр эттиэмете нехилине бу араңатыгар ураты болгомто сыйган бар булуктак. Иван ма ихтендери нехин мактанабын.